ARSA báiye ende aró matta endilla Mog bagir loi énor noiya bábe zon solabálla toiyari gorédde, inor kessú hóbor loi endilla ARSA ókkol háitzon foijjonto Mog bagi militariye mari félaiye de, inor kessú hóbor loi enor ar Busidongor mazé ek koti Rohingya ókkolore zulum gorédde héndilla 8 lak tiar dóre gór fise tiya usól gorédde, inor kessú hóbor loi enor ar kessú refugee campor mazé héndilla night club hísabe hospital furi giyé de, inor kessú hóbor loi enor hañsé házir óiyi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Añárar bái bogum bála asón, alhamdulillah bála asón, añára bála asón, aicári. Aijja óilde 2024 11, aijja óilde 12 macór 2 tarík. Añárar bái, ki hoitó sel hás gorí enor ARSA bái ende already ehón murar bútore asé, already Arkanor bútore. Toi tará hennantú niyar age bout beci zon ókkol solai ene, alhamdulillah, bout Mog bagi ókkol jahannamor mazé hendilla fosai diye de cót cót asé. Añárar bái ende aró hendilla mac ibar mazé hendilla 12 macor mazé ARSA bái ende noiya bábe aró matta mukabela gorí ebálla buli hoiné hendilla zaga zaga Mog bagi de militari hendilla mani ki zaga kobza goríbálla kucíc gorédde ar zaga kobza gorí félaiye de, inor mazé hendilla moka moka sai enar asón ókkol bani enar aró matta rarar mazé tíaibálla buli hoiné zon zobordost solabálla buli tará hendilla toiyari gorédde, hendilla dehá za. Añárar bái, en sáte sáte hás gorí enar Mondur mazé Mondu agagura zeddúror mazé Mog bagi ókkol asé hendilla zaga zaga sai enar hítara ARSAr torfóttu hendilla asón ókkol bani enar noiya bábe ar matta zon solabálla hendilla Busidongottú hendilla noiya bábe zon ókkol solabálla buli hoinar tará hendilla toiyari ódde hendilla dehá zar. Kiyólla buli hoilé military councilottún Mog bagi ókkolore elan gorí diye de 12 macor mazé hendilla Busidongor mazé de Mondur mazé zin zaga kobza goijjé de asé, military councilor gáñthi ókkol kobza gorí félaiye de asé. In beggín duwa, mani ki wafes aró matta military councilottú 12 macor mazé kobza gorí daháibo buli hoiye ar mani ki zagare háli gorí dite hoiye de endilla hóbor faiye de hénnanolla buli hoiye enaró sáte sáte military zonor fúañti Mog bagire kuti furaibálla tará hendilla politic gorí enar ARSA nojuwan ókkole kucíc gorédde hendilla dehá zar. Añárar bái en hás gorí na ARSA bái endore ei 12 macor mazé zin zon solibó de asé, mukabela goríbo de asé, inor mazé hás gorí enar mani ki hár ekkán musibottú basai rakíbálla buli Allah taala tarare kamiyab goríbálla buli hoiné beggúne dua goríba. Añárar bái en sáte sáte hendilla ARSA ókkol ítara háit só zon foijjonto ARSA ókkol hendilla lorai goríbálla goille de ere aijja tokoriban 29 tarík, goto macor 11 macor 29 tarík, 30 tarík, tokoriban aijja 2 din, 3 din óiye. Ítara hendilla Mog bagir loi military council loi ena mukabela goríbálla buli hoiné goille de here, ítara háit zon foijjonto hendilla ARSAr member ókkol mara giyé. Hás gorí enar ibá hóbor inni ARSAr newsor mazé hono lekí diye no, ARSAr zin Twitter ókkol asé, Twitteror mazé hono tará hóborore ki no goré, pec no goré. Kiyólla buli hoilé, 1982or mazé ARSA toiyar óilde thaimor mazé beci powerful ola zin ARSAr mazé fuain ókkol training diye de asé hendilla, tará beci mani ki kamiyab óde hendilla fuain ókkol beci mozbut fuain ókkol accíl, tará hé thaimor mazé tará training dile manúic in. Foroborti ARSA báizen gonor duara tará kessú leader ókkol mani ki hendilla no bananor duara hendilla kessú commander ókkol no bananor duara foroborti ARSA ki ói giyé, tará ibá team accíl, team ibá bái giyé. Yar bade 2017or mazé aró matta hendilla Bangladecor refugee campottún kessú kessú furan manúic asé, aró kessú kessú noya manúic ókkol hendilla tará join diyé na, aró matta ARSAr team asé buli hoiné tará hendilla ki gorédde, kucíc gorédde. Kiyólla maincé ítarare duniyar mazé nifrot gorédde hénnanolla buli hoiné ítara decor mazé góli anar óde de hendilla maa boinor bodola loibálla buli hoiné tará kucíc goríbálla hendilla mani ki mukabela goríbálla giyé de ere tokoriban ítara háit só zon foijjonto manúic lorai goríbálla giyé de asé, refugee campottú hendilla noya fuain ókkol hátiyaror mazé furussa bábe training no de de hendilla fuain ókkol de fúañti giyé buli hoiye. Toi tará trainingor mazé nakamiyab óiye de hénnanolla buli hoiné tará bútore zai na lastor mazé manúic beggún ki ói giyé, mara giyé, beggún cóhid ói giyé. Toi tolla hoiddé añárar bái en hás gorí enar hóbor enán óilde uggwá ARSAr commander torfóttún hoiyé de. Aijja hono ibá tará newsor mazé no leké, tará hendilla Twitter asé, ARSAr Twitter asé, Twitterot tará lekí ena fura duniyare hóbor no zana. Tará commander ze tará goille, ze tará manúic mara háiye, kintu sówa manúic refugee campor mazé wafes aní ana dabai ocúd elaj gorédde hendilla dehá zar, só zon gáil óilde inore elaj gorédde hendilla dehá zar. Añárar bái en aró sáte sáte hendilla refugee campor mazé zin dhoilla bodhoilla koumor manúic ókkol endilla, Rohingyar koum ókkol endilla dhoilla bodhoilla party boni ene hátiyar dóijje de party ókkol. tará dhoilla bodhoilla bizines ókkol Rohingyar kemor mazé cúru gorí de, ze héndilla zulum gorér maa boin ókkolore, bái boindore héndilla zulum gorér, foicá ola sai sai na tará héndilla matá mari mari zulum gorér de. Inor hóbor óde dine dine asé, kintu cótottú cót tarár hóbor asé. Kintu tobu zodi héndilla social mediar mazé otirikto zodi zulum beci gorí félaiye zodi hoó de óile te tarár hóbor uçá za de kiyólla. Óde de bodnam óile nizor koumor bodnam ór, ene hoói na hóbor tula no za. Baradar báin, aró sáte sáte héndilla Busidongor mazé furafuri Mog bagiye kobza gorí félaiye buli hoóine héndilla elan gorí anar. Ehón Mog bagir zin hána, racon, aró héndilla military council ottún héndilla zin racon aiyé de zaga ókkol bon gorí félonor duara, stop gorí félonor duara héndilla jañs loi háiddo goli no farer, ar plane loiyó, gari loiyó héndilla nisottún hána aái no farer de nolla buli hoóinar. Toi tarár hána lana solafira mani ki Mog bagittú muckil ói giyé de nolla buli hoóinar. Din bodin ar Mog bagiye mukabela gorér de héndilla Naga mazé, Busidongot héndilla zaga zaga, Rasidongot héndilla din bodin mukabela gorér de hínolla buli hoóinar, taráttu din bodin komzur ói zargói de hénolla buli hoóinar, Mog bagi dai dai ene zargói de héndilla dahá zar. Ehón hás gorí Busidong townore kobza goijjé de asé, ze Rohingyar dalal ókkol, ze Rohingyar tabbe ókkol loi miliyónar Mog bagi ókkol Rohingya ókkolore zulum goijjé de asé, ehón already Busidongor mazé aró matta dusra bar héndilla Mog bagi ókkol zetómma hái loi no farer de, zetómma dekér, tarár racon ógare zetómma ze Bormar government e zetómma bon gorí félaiye de asé, ehón solibálla háibálla racon taráttu nái de nolla buli hoóinar, aró bar morare amatta ki gorér, zulum gorér. Zin gorónor bútore Busidongor mazé héndilla Rohingya maa boin ókkol asé de asé, taráre héndilla fottí gór gór zaiyóne Rohingya tabbe ókkolore héndilla taráre mani ki group hísabe gorí bani diye, tará héndilla fara fara zaiyóne fottí ekkán górottú tuáñgor gorib, foicá ola, foicá sára, beggúnor torfóttun héndilla 8 lak tiar dóre matá gona thiañ diya foribó buli hoóinar héndilla Mog bagir torfóttu elan gorí diye de héndilla dahá zar. Aró sáte sáte zodi zetará zodi héndilla 8 lak tiar dóre zodi thiañ zodi di no fare zodi hoó de óile, tará loi loi zaiyóne héndilla mani ki zulum goríbo buli hoóinar Mog bagir torfóttun, Mog bagi só héndilla Rohingya tabbe só fúañti gór gór aiyóne héndilla mani ki dawot de de héndilla dahá zar. Kiyólla buli hoile zodi thiañ di no fare hoile tuáñra gór guccí tará loi zaiyóne héndilla zulum goríbo, mara dóra goríbo, foroborti aró thiañ bec usul goríbo buli hoóine héndilla Mog bagir tabbe Rohingya ókkole héndilla domki de de héndilla dahá zar. Mog bagi zodi bari uggúa maitté hoile tará tin no mare Rohingyare, zin tabbe ókkol asé tará ítara. Baradar báin, aró sáte sáte Busidong ziyólor mazé already ehón tokoriban 10-11 házar foijjonto manúic already age foijjonto 7 házar manúic accíl. Foroborti Busidongore kobza gorér de hé thaim íba mouka íba loiyóne tokoriban beci manúicore ki goijjé, gireftar goijjé, tará héndilla mani ki ziyól hána bon gorí raikké. Already age Mog ókkol héndilla ziyólor mazé accíl de óile ínore tará Mog bagi ókkole kobza gorí bade ínore nela félaiye. Foroborti Rohingya ókkolore golai anar háitta aijjé. Tará héndilla Busidong ziyólor mazé tokoriban 13 házar foijjonto manúic Rohingya, maa boin, bái enedde boin en ókkol héndilla, juwan bura gura, héndilla 13 házar foijjonto manúic ókkolore Busidong ziyólor mazé golai aijjé. Aró héndilla iskul asé, madrasa asé, héndilla Busidong zaga zaga, zin Mog bagir kulle át át aibé de héndilla Busidong eriyar mazé, zedún héndilla Rohingya maa boin ókkolore, héndilla Rohingyar háte di ze party mazé tuáñra camil or, tará tuáñrar hóbor zanor, héndilla military council ore tuáñra din bedin hóbor ókkol zanor, military council ore din bedin sekende sekende tuáñra military military héndilla añára hon zagat así, hon zagat hoikká zar, añára kengori soli, kengori mani kedike durir, ín beggín information zanor buli hoóine héndilla manúic ókkolore bena kusur dóri dóri ene gireftar gorí anar héndilla Busidongor zenná ziyól hána asé, enná zetómma furai giyói, héndilla iskul asé de, iskulot óite héndilla madrasar mazé foijjonto héndilla hora mara mari anar Rohingya koum ókkolore kunda di anar héndilla rosile bani eri anar héndilla gorí félai de hoó de héndilla dahá zar. Baradar báin, hás gorí anar ehón Rohingya koum Busidong townor mazé mora hoile mora, tarár hono ar hono ki nái, no tará ham gorí faredde nái, no hono mikká zaiyóne fañs foicá amodoni gorí faredde nái. Hono baitta ítara bátore gáñḍi anar, hák di anar, milai anar, totor hári di, héndilla gáñḍi anar, héndilla gorí, zo gáñḍi hábang gorí, héndilla gorí hái anar hodún soledde maa boinoré, aró mata Mog bagi zetór mazé military council e héndilla racon ar rasta bon gorí félaiye, tarár háiddo zetómma bon gorí félaiye, Mog bagi sugi no deki anar, héndilla Rohingyare amatta nezam banai de anar, Rohingya koumore morare aró mata zulum goríballa tará héndilla kucíc goré de, héndilla edar dahá zar. Hás gorí Busidong maincólla zin gorónor bútore maa boin asé, beggúnolla faredde just dua goríba. Baradar báin, hás gorí Bangladecor refugee camp or mazé héndilla 7 lombor block hoó de, hálla 7 lombor camp hoó de, ennar mazé gota háilla dinor tokoriban 3 ba 3ta 32 minitor mazé héndilla tará Busidong refugee camp or mazé zennán 7 lombor camp hoó, ennar mazé oin dóijje de asé. Héndilla kessúye mani duccúni gorí furai dede asé, ar kessúye héndilla mani ki gesottú dóre de asé, héndilla dhoilla bodhoilla refugee camp or mazé oindójje de niyar age onora zane de hotá. Ebar mazé oindójje de ítara gesor ekkán asong accíl, gesor tongere de héndilla ekkán asong, ennanottú oindójje de gesor tanki fúri enar oindóronor duara héndilla ekkán guramikká hospital fúri giyói, ar ekkán héndilla IOM or mani ki héndilla manúic ókkol, Rohingya maa boin ókkol, ar zin injur manúic ókkol asé, Bangladecor héndilla dhoilla bodhoilla, mani decor manúic ókkol, injur manúic ókkol asé, héndilla manúic ine zaiyanar zaga hénanor mazé zaiyanar mani ki enjoy goré de, nas gan goré de, héndilla Rohingya maa boin ókkol loiyanar gan ga, mani ki dhoilla bodhoilla kúci goré de, héndilla zaga hénano furi giyói buli hoiyé ne héndilla Rohingyar torfóttu hóbor hoiyé de, refugee camp ottu hoiyé de héndilla dehá zar. Aró kessú kessú ennan Rohingyar night club iseppa gorí enar hoódde héndilla dehá zar. Kiyólla buli hoilé, añára maa boin zin sóori gorédde asé Rohingya refugee camp or mazé, ítara héndilla dhoilla bodhoilla injur manúic ókkol loi enar, aró ze dece asé e decor manúic ókkol fúañti mili enar, ítara aái enar zaga hénanor mazé góror nanor bútore dhoilla bodhoilla átot tali mari mari, kel lari lari, nasi nasi, juan juan mela fuain ókkol matár hoor félai enar, héndilla háñzi fini zai enar zaga hénanor mazé nasi enar video gorí social media t der, aró dhoilla bodhoilla tara video ókkol TikTok or mazé héndilla social media mazé dale de héndilla dehá zar. Mani ekkán enjoy goré de ekkán zaga, night club iseppa eriya. Toi zaga hénnan furi giyói de nanolla buli hoiyé enar, bout házar manúic héndilla refugee camp or mazé kúci óiye de dehá zar. Ar zetará héndilla mani ki night club iseppa gorí estemal goré de asé, tara héndilla perecani goré de héndilla dehá zar. Beradar bái, en hás gorí enar aijja añár hóbor óilde eddur, onora zodi faredde óile just góronor bútore zin maa boin ókkol ehón ottisarir mazé asé, taralla dua goríba, ar zin Arakan Salvation Army asé, taralla dua goríba, zetará ARSA ókkole aró matta héndilla, tará yó héndilla Arakanor bútore gorí enar mukabela goríballa saádde óile, tará sóiyi sóiyi zodi nizor koumor zodi bodola loiballa saár hoódde óile, taralla ki goríba, dua goríba. Ar hoódde óile zin háte de ze party ókkol asó, tuáñra zo. Ar Abu Ammar Jununi hoiban, ze ze háttu fare héçe háttu goli na, tuáñra ki goró, maro, tuáñra añárar maribálla kucíc no goijjó, tuáñra Bormare, héndilla hona hon Buddhist ókkolore maribálla tuáñra ki goró, kucíc goró, tuáñra edde háttu maijjó de óile, añára edde háttu mari fariyum. Eddin eddin añára Arakanor ze hók asé, hók ennan fai zaiyum. En hoiyé de zagar mazé hétolla, te tará yó maribálla, taralla yó just ki goríba, dua goríba. Ar zin añárar maa boin ókkol góronor bútore asé, taralla yó dua goríba. Ar zin refugee camp or mazé maa boin ókkol borbad zargói de asé, ítarare fordar sáte, izzotor sáte táiballa dua goríba. Aijja añár hóbor óilde eddur, onora fadile video beci beci share goríba. Ar ze bái hinde subscribe no goró de asé de táile, beradar bái, ador laiggé de óile, ador báire subscribe goríba buli aca gorí. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Rohingya zindabad, Rohingya zindabad, Arakan Salvation Army zindabad.